Wat ech vun allem am léifsten hunn, ass d'Gerechtegkeet. Dréi hir net de Réck, wann s du mech wëlls, awer noléiss ech se net. Fir dass ech mech dir uvertraue kann, mat hirer Hëllef wäerts du mat dengen eegenen Ae gesinn, an net mat deene vun aneren. A wäerts duerch deng eegen Erkenntnis wëssen, an net duerch d'Wësse vun dengem Noper. Iwwerlee dir an dengem Häerz, wéi s du solls sinn. A Wierklechkeet ass d'Gerechtegkeet mäi Kaddo fir dech an siche vu menger onendlecher Gnod. Hal dir dat virun Aen. Wat ech vun allem am léifsten hunn, ass d'Gerechtegkeet. Dréi hir net de Réck, wann s du mech wëlls, awer noléiss ech se net, fir dass ech mech dir uvertraue kann. Mat hirer Hëllef wäerts du mat dengen eegenen Ae gesinn, an net mat deene vun aneren, a wäerts duerch deng eegen Erkenntnis wëssen, an net duerch Wësse vun dengem Noper. Iwwerlee dir an dengem Häerz, wéi s du solls sinn. A Wierklechkeet ass Gerechtegkeet mäi Cadeau fir dech an sech vu menger onendlecher Iwwerlee dir an dengem Häerz, wéi s du solls sinn. Il est certain et hors de doute que le Créateur de l'homme n'est pas comme l'homme, car un être impuissant ne peut créer un autre être. Et il faut que le Créateur, l'agent actif, réunisse toutes les perfections.